Oke, hari ini bersama saya dengan Hikmato akan menunjukkan tuan-tuan dan puan-puan yang sedang menonton video ini bagaimana cara untuk menggrade biji koko kering kepada apa namanya? Cara grade lah biji koko kering. Mari sama-sama kita lihat. Oke, proses penggradean pertama kita sediakan peralatan seperti alat timbang, pastikan dia berfungsi dengan baik. Oke, pertama sekali pastikan kosong-kosong ya. Oke, kosong-kosong. Kemudian baru kita masukkan sampel biji koko untuk kita timbang untuk mendapatkan kiraan biji untuk 100 gram ya. Oke, kita akan kita dapati 103.7 ya. Oke, ini berat simpel. Kemudian kita asingkan biji penuh. Kita asingkan biji penuh dengan sampah-sampah. Oke, sampah-sampah meliputi kulit biji koko yang kecil. Oke, kita anggap dia sebagai sampah. Dan begitu juga biji koko yang pecah, pecahan kecil tuh kita anggap dia sebagai sampah ya. Oke, dan biji koko yang tidak isi, maksudnya dia tidak isi, dan kita pastikan biji koko tuh tidak berkembar. Kalau dia berkembar, kita anggap itu sebagai biji berkembar lah. Oke, sekarang kita sudah dapati biji koko penuh. Gimana tuh biji berkembar? Biji berkembar contoh seperti inilah, melekat dua dan tidak boleh dipisahkan lah, menggunakan satu jari saja. Oke, satu jari kita tidak boleh pecahkan ataupun pisahkan. Dengan satu jari itu kita anggap dia sebagai biji berkembar. Oke, tetapi di sini kita tidak dapati biji berkembar. Oke, sekarang ini adalah sampah ya, sampah. Dan ini yang tinggal ini adalah biji penuh. Kita akan kira berapa bilangan. Oke, ini 100 biji. Oke, ini adalah bilangan biji penuh. Jadi 100, 10, 20, 26. Oke, biji penuh ini kita akan timbang balik. 1, 2, 6. Bukan berat sampel tadi 103.7 kan. Oke, sudah kita dapat biji penuh dan sampah. Kita akan timbang biji penuh saja. Kita timbang balik biji yang kita kira tadi 126 kan, bilangan 126. Oke, sekarang berat biji penuh 102.6. 102.6 ya berat. Oke, proses seterusnya kita akan kira berapa bin count ataupun bilangan biji untuk 100 gram.
Jadi formula dia bilangan kita bahagi dengan berat. 126 kita bahagi dengan 102,6, kita kali dengan 100. 122. Oke. Bilangan dia 122,8. Oke, untuk kepastian kita buat balik. 126 bilangan biji bahagi dengan berat 102,6 kali 100. 122,80 kiraan biji ya. 122,8. Jadi kurata dia 1, 2, 3. Oke, bilangan biji pecah tiada, biji berkembar tiada. Sampah kita akan tolak berat sampel dengan berat biji. 103,7 tolak dengan 102,6. Kita dapat dia sampah 1,1. Untuk peratus kita bahagi dengan 100, sama juga 0,01. 0,01. Oke. Untuk kelembapan kita akan buat kita grind biji ini. Biji ini kita akan blender dan kita buat 4 sukuan. Oke, nanti kita akan buat kelembapan lah. Kelembapan akan ditunjukkan Ya, kemudian. kelembapan akan ditunjukkan kemudian. Kiraan biji sih ya. Kiraan biji saja tadi. Ya, kiraan biji penuh untuk 100 gram lah. Oke. Oke, jadi kita dapat 1, 2, 3. Bermakna biji koko ini SS. SS. Ya. Mana ada SS? Iya, SS sebab Oh. dia 1, 2, 3. 1, Dia 2, 3. melebihi 1, Melebihi. 2, 0. Hah? Oh. Oke, dan biji koko tersebut kita akan ambil 100 biji untuk kita belah. Belah untuk kita mengetahui dia punya quality pemeraman dan pengeringan dia. Kita akan belah. Oke, nanti akan ditunjukkan kemudian lah. Oke, sekarang biji koko ini grade dia SS. Harga SS Rp5. Ya. Hari ini kita beli biji koko harga dia Rp5 untuk SS. Rp5. Berat biji koko 15,65 setelah kita tolak berat karung ataupun berat bekas. Oke, sekarang 5 kali dengan 15,65 maka 78,25. 78,25. Disebabkan dia ada lebihan 3 biji di sini. Oke, dia lebih 3 biji, maka 3 biji ini kita akan buat potongan. 3 biji kita akan buat pemotongan harga. 3 biji kali dengan Rp78,25. Oke, 1 biji berapa potongan? 1 biji. 1 biji potongan dia dalam berapa ringgit? Ada di daerah juga. Oh iya, udah mulai. Di dalam bag tuh. Oke, sekejap lagi kita akan tunjukkan cara-cara pemotongan untuk kiraan biji. Yang lain-lain kecacatan tiada ya.
seperti kulat, seleti, serangan serangga dan bercambah. Kita tidak dapati apa ini? Kita tidak dapati inilah serangan kulat, serangan seleti. Apa ini, biji seleti ini biji koko yang tidak cukup peram, dan tidak juga serangan serangga, dan biji koko yang bercambah pun tiada kita dapati. Oke. Kalau kita mau tengok macam mana kita akan belah biji koko ini. Oke, kita belah dan kita dapati kualiti dia. Oke, ini adalah biji koko yang baiklah, kualiti dia baik, seperti pemeraman dia cukup, pengeringan dia pun cukup. Oke. Oke, kita potong 4% lah daripada sampel nih, dan kita dapati tidak kesesatan. Oke, ini adalah ini potongan yang kita akan buat sekiranya biji koko itu melebihi daripada 120 biji bagi 100 gram. Contoh 130 bahagi dengan 100 gram, tolakan dia 10 biji itu daripada 120 dia ini 130, 10 biji kita akan tolak. Untuk satu biji 20 ringgit tolakan yang akan dikenakan. Mahal juga. Mahal ya. Jadi kalau 140 di sini sama juga, 10 biji kita akan tolak, tetapi 30 ringgit untuk satu biji. Ya, sangat tinggi. Jadi petani karena apa ini? Karena ambil iktibar lah untuk memastikan biji koko itu cukup baja dan cukup jagalah. Oke. Ya, kiraan biji 3 biji lebih kali dengan per gram kali dengan kilo 10 biji berarti di sini kali dengan 20 lah. Oke, kemudian bahagi dengan 1000. Contohnya 3 kali dengan 78,25 kali dengan 20 bahagi 1000. Oke, potongan 4 ringgit. 4 ringgit 69 sen. Berarti jumlah potongan di sini ini tiada kulat, seleti, serangan serangga tiada, kemudian sampah pun tiada, kelembapan oke. Jadi jumlah potongan 4 ringgit 69 sen. Jadi petani akan dapat bersih 78 ringgit 25 sen harga biji koko petani. Kita tolak dengan potongan 4 ringgit 69. Petani cuma dapat 73,56 sen. 73,56 sen. Ya, itulah cara-cara untuk kita mengira kita buat analisis inilah
Kita buat analisis untuk menentukan quality biji koko tersebut. Oke. Jadi sekarang boleh panggil petani untuk terima duit hasil biji koko beliau. Jadi inilah keputusan keseluruhan Ya. biji koko incik jauh di kita punya petani. Nah, Ya. Jadi sekarang bolehlah panggil Encik. Alah, SS tuan. Alah. Ya. Habis kecil-kecil. Coba ketik. Kodok. Tengok ah. Contoh lah. Saya kasih nampak kau. Oke. Ini. Kita timbang ah. 0,4 untuk satu biji. Ya, 0,14. Yang itulah. Yang ini 1,1. Oke. Kita timbang lagi 0,7. Sudah sampai 1. Kita timbang lagi satu biji. 0,5 juga. Jadi kebanyakan kau punya biji koko nih, dia tidak mencapai 1 gram untuk satu biji. Oke, jadi untuk mendapatkan grade 1, setiap biji koko dia mesti lebih daripada 1 gram. Setiap biji koko yang kita timbang itu, dia mesti lebih. Ini kebanyakan dia tidak sampai. Puhu ako na pala ito ano rubatan ako di pataman puhu ako na karang puhu ako na Ya, di man pada ako yang mante tangga gaya bang ya. rubat nila tang ko tapuan na rin. Oke. Ada kita baca juga ini kan? Ada terima baca juga. Ada. Dalam setahun. Dalam setahun berapa kali? Rasa-rasa lah yang kau baca ini koko. Target paling santa kali itu udah dibaca buat kira 10 karang. Aha. Dalam 1 tahun berapa kali? Oh, baca. 3-4 bulan misalnya. 3-4 bulan 1 kali. Berarti 1 tahun 4 kali juga lah. Jadi kurang itu mana udah deh anu pa awi baca anda saya baca awalum dengan pembaca waktu. Ini pun baca tahapan di lembaga mah. Tapi kadang-kadang mereka pembaca yang suka itu harus mandatif kod dia. Ya enak. Kadang-kadang nggak ada awi yang kadang-kadang Ya. Itu oke juga. Cuma mungkin satu mungkin faktor cuaca juga lain. Faktor cuaca juga biji koko jadi jadi kecil, dan yang paling utama dia baja lah, mungkin baja itu tidak sampai betul-betul kan, mungkin tidak sampai betul dia di bukit kah ataupun rata sampo hari bukit dong hari rata-rata habis kan kayak nasi putih nggak cara-cara tengah lah Aguman ya sama itu. biasanya kalau di bukit kita banyakkan ya, kalau kita banyakkan baja di sebelah atas. Nah, bila hujan dia akan bawa itu baja turun kan. Biasanya di bagian bawah nih dia akan subur kan. Dia kalau bukit begini di bagian yang mau dekat dengan rata ini dia akan subur pokok di situ. Nah, biasa dia sebab air bawa kita ambur baja terlalu dekat dengan pokok. Terlalu dekat dengan pokok kadang-kadang. Kalau kita ambur baja tuh kan, kita ambur baja. Kalau ini pokok kan. Iya. Dahan yang paling ujung, dia punya akar yang paling aktif di situ. Itu sempat yang Di ujung tuh dahan. kita kan yang tempat di mana dia jatuh kan itu tuh saya baca juga Itu dia. Ada
Berdua. Ya, berdua. Siapa? Iya. Oh, saya ingat Jatuh. Yang dalam plastik itu. Satu kali Nomor di 18. itu tidak termasuk dalam program. Ya. Termasuk kan tidak? Tidak, Yang tapi dia beliau pernah nomor tapi memang dia ada pukul lama. Beliau punya. Ya, boleh. Adik Musim dulu banyak bapak, tapi tiada pasaran di Tamunan kan, dia tabang habis, dia tukar buah-buahan. Kampung Susurun sebelah mana? Jalan keke. Jalan Keke sama-sama dengan dulu. Ya. Saja kita akan bagi free semua lah baca di mana? Macam mana cara? Si Ada kurang deh.